Mwena Kasai pinga na mwenu mungolu bumeme pawa nangejila kwa benda niba kumona bukachimba. Wewe Mwena Katanga ujuwamba Mwena Kasai bwahingana kwabu bwalubuloba kimbwabu uho moyini benumba somba habu kumaloba babenda. Mwena Kasai lwakuibaka kwenu lelo mbakumona kachimba mbubiba kila bimenga byabu. Wewe Mwena Katanga ujubalamu bilema bya Mwena Kasai kuyumona malu malenga menza kujumano wa Mwena Kasai mbuloba bwenu bajambi base mbene buloba kabatwanu bikujinasha. Mwena Kasai urichisamba chikino mujitunga jeba babala muntu pakanyi yeba kubayimo kumona byenze dibyeba. Wewe Mwena Katanga ujine buhije bwajitunga jeba ujuleshi jinanga jaji anuha jiji kubulombo jibweba. Mwena Kasai biwatamba kunanga kwakula nibikukebela jiyoyi jinga bwakula maluji milwebe kiwe kwepela mutoyi. Nenu bena Katanga bena lwalaba nusombela bananga nanyi nujibajingi jishi. Mwena Kasai bukile bulaba bweba bajibulaba bweba bwangata chimwene shilu chakana nibaleka kukubanda ni malu yashisha bajinga kukuipata nibikala babyanze ni kanemu. Bena Katanga twasikijilai bwa buloba bwenu bujibutu lengelele muchimungu chetu jibonsi pamana kuhila. Bena Katanga nwavuloka se nuvo nyibuka lenga ikalai nukanda mena malu anu jinumona nyima kola. Nen Bena Kasai leli nuji nyibuka lenga umbushayi makaya kunshimu leke lai jambu bwalu malu nkapinga wantumba. Bena Katanga ni Bena Kasai bonsu bwenu nujiba mutombu ni ba mutepa leke lai kupweka milongu jinga imalu matumbuka leke lai jibwesha kasija malu tujitukumbana bonsu bwetu kubingile bupi chiku itu chikulula musenga muntu achile mutumubelela pa bantu banso munga chimwetu kiba amanyi mwakula mabopota kumushaka hetu malu abugo ni bwena kujibinetu kujikutambulisha wakushala chimuku kasalaka ka chimuku ngafunda kuji musajili wa maweja Blazer Kandi.